Chicos, no lo puedo creer en este video de Roblox ¿Vieron este video de Roblox? Miren, acá les dejo el canal donde dice vivimos una experiencia paranormal. Bueno, y cuando se van a la pieza, podemos ver que cuando Tío prende la luz, cuando le apunta la cámara a Tiago, podemos ver como si es un fantasma gris, porque en la casa de Roblox pasó algo muy extraño, donde dijo Chucky, I'm Chucky, pero lo dijo como la voz en la película, no sé si es una serie, pero ni dice, podemos ver que Roblox dice que no tiene radio ni nada. ¿Qué fue ese sonido, güey? No, perdón. ¿Pero qué fue ese sonido? ¿Ustedes lo escucharon? Bueno, pero podemos ver cuando la cámara la apunta a Tiago, podemos ver el fantasma. Ahora le voy a poner el video. Concéntrense. La llamada era tipo, ¿viste cuando te llama alguien en el celular que te sale el nombre de la persona, después de dónde te está llamando, que normalmente es de una llamada normal o desde WhatsApp? Pero decía Rush 2.0 Discord. Esta cuenta, mirá, acá. ¿Qué es esta cuenta, ves? Por ahí, 2.0. Después que apunte esto, ¿qué es esa cuenta? Rush 2.0. Y es como si alguien hubiera estado acá en la habitación mientras nosotros jugábamos al Crash, llamándonos a nosotros. Y cuando nosotros vinimos corriendo acá, estaba así la PC. Bueno, no, estaba cerrado el Discord. Estaba cerrado el Discord, nosotros lo abrimos ahora, pero estaba así la PC. Y Matías no está. No puede. Podemos ver ahí el fantasma. No está en casa. Miren, ahí está. Ahí está, tiene una cara. Es una mujer, no mames. Porque él no tiene el Discord en el celular. Claro, y otra cosa es que yo me metí a WhatsApp y le puse a Rush. Bro, vos me llamaste al Discord como diciendo, no sé, estaba apurado, necesitaba algo. Y no me estaba llamando él, porque es el único que tiene la contraseña y la cuenta además de él. Pero otro dato es que Rush no tienes el Discord instalado en el celular. Yo sí. Pero lo raro es que yo no tenía el Discord abierto y ahora lo que queremos comprobar es llamarnos desde acá a mi celular para ver si me llega la misma llamada. Porque hay si llega es muy turbio, Hay una cosa. Todas esas cosas. Que acá si yo entro a este chat, me va a decir a qué hora lo llamó. Claro, va a salir como la notificación va a salir el historial de llamadas y si sale la llamada tipo 4 y algo es porque nos llamaron desde acá, desde el Discord. Y si la llamada no aparece es returbio, boludo. El coso Robles a las 4:37 vio nuevo mensaje. Esto lo comprueba todo. Chucky hablar. Nuevo mensaje. Hoy a las 4:37. No, returbio. Y a ver si yo me fijo mis llamadas recientes. Rush 2.0, o sea, primero me llamó Tiago, que es mamá, a las 4:27. Y yo bajé, nos pusimos a jugar al Crash, que esto que el otro, y 4:37 apenas nos pusimos a jugar, me llamó Rush. Todavía esa parte porque lo va a abrir después con la parte de las explicaciones. Habitación. Voy a hacer un corte 2 para que lo vean. Es donde duermen mis padres. A ver, Chucky, decí I am Chucky. No te lo voy a decir, amigo, pero miren, pensando que primero que es una voz muy nativa. Sonido de Hi, I'm Chucky. Me pasó al rato después. Muy loco. Ya eso, ustedes déjenme su opinión en los comentarios, pero no voy a hacer tanto hincapié en este video porque no sé darle una explicación. No quiero mucho en esas cosas porque no me han pasado nada que vos digas, en esas cosas me refiero a lo paranormal y que esto que lo otro. No quiero mucho en esas cosas porque nunca me ha pasado nada así fuerte como vos digas, amigo, no sé qué hacer. ¿Será real? ¿Será mentira? ¿Entendés? Pero a la vez le tengo el debido respeto. Yo estaba editando el video. No me lo sigo creyendo todavía. Veo el video abajo y todavía sigo pensando. Él deja ¿qué carajo? Vieron que él cierra la puerta y se abre de vuelta. Bueno, ahora escucha. Está muy mal rollo, tío. ¿Te imaginas que tiene también el sonido de Hi, I'm Chucky? ¿Te imaginas? Hi, I'm Chucky. Hi.
escuchen de vuelta, chicos. Sonido de Hi, I'm Chucky. ¿Te imaginas? Sí. Si no lo escucharon, escuchen. Chucky. Hi, I'm Chucky. ¡Ay, amigo, es igual! No quiero mucho en esas cosas porque... La puta madre, yo me voy. Lo siento, chicos, pero yo me voy. Hijos. Madre. Concha madre. No puede. Uy, perdón. Concha madre. Usted. No puede ser aquí. Yo me voy. Espera. Teléfono. No puede ser que se me dio esta cosa sola. Yo me voy. Mierda. Mierda. Puede ser, gente. Ay, no, que hasta me pasa a mí, gente. ¿Escucharon ese ruido? No, man. ¿Pero qué acaba de pasar? Es que no te lo puedo explicar. Sintió el sonido, se movió sola. La cosa es... Oh, no mames. Yo me voy de acá. No mames. Cabrón. No me han pasado nada que vos digas... Esperen que le subo el volumen. No quiero mucho en esas cosas porque... De nada. Pero que se lo subo a un poco más fuerte. Porque si no, no van a escuchar nada. Pero es que no puedo creer que pase esto en la casa de mi abuela. No, man. Ya, chicos, voy a hacer un corte. Está muy